遺骨と向き合っていつも考えていたのは、どうしてこの人たちは殺されなければいけなかったのだろうか。I'm Charles Douglas Lummis, sometimes known as Doug Lummis. I've been living in Okinawa since the year 2000. So I'd like to talk about what the movement in Okinawa is thinking and doing right now. And 2 years ago, December 24th, the Okinawan newspapers, of which there are two, had as headline news that the government had announced that in the event of what they call a Taiwan incident happens, that is to say, a war between China and Taiwan, Okinawa would become a war zone. And from the following January last year, two new slogans appeared in the Okinawan vocabulary of anti-war. One is, "No more Battle of Okinawa." In Japanese, "No more Okinawa-sen." And the other is, "Steishi," that is to say, throw away pawn, or sacrificial pawn. That's the expression in the English. In Japanese, steishi, because they're thinking not of a chessboard, but of a go board. That is, a player in the game that you allow to be killed to save the others. "No more Okinawa-sen" sounds very strange. If you know your history, you know that any war between the U.S. and China that involves Okinawa is not going to be very much like the Battle of Okinawa. China has no reason and no plans, as far as anybody knows, to land troops on Okinawa beaches and fight their way across the Okinawan islands and take the territory for their own. Nobody's talking about that. China is interested in restoring, as they believe it, Taiwan to as a prefecture or whatever of China. And the involvement of Okinawa is that if they try to do that, if they use military force in an attempt to retrieve Taiwan, the U.S. and Japan will attack them from Okinawa. And given the logic of war, if missiles fly from Okinawa Islands, either the main island or the smaller island, either attacking China's mainland or ships at sea, China will sort of automatically send missiles back to the places where missiles came from, which means landing on the Okinawan outer islands or Okinawa main island, or that's if they are very accurate, they will land in the U.S. bases. But if they are not accurate, which they are usually not, they will land on Okinawa people's houses and schools and maybe my house.
which is in the middle of Naha, and lots of Okinawans will be killed in this, even though Okinawans have no part of this war. They're not participants in it. They don't benefit from one side or the other winning, or they're not harmed by one side losing. It's got nothing to do with them. And Okinawans have never been asked, consulted in any way about whether it's a good idea to get into a war between Japan on the U.S. on one side and China on the other. So it's a very absurd situation. And it also brings up in the Okinawan political memory the memory of the Battle of Okinawa. In the case of the Battle of Okinawa, most Okinawans believe that Japan planned, arranged the situation so that the principal battle land war, the last war of World War II, would not come to Yamato Japan. That is to say, the Japan north of Okinawa, but would be confined to basically the colony of Okinawa. And the people suffering from it would be the Okinawan people that the Japanese, Yamato Japanese, consider a lower order of people and have discriminated against for years and years and years. So no more Okinawa-sen, no more Battle of Okinawa means that the people here see an analogy between the way they were treated by Japan in World War II and the way they're being treated by Japan now. As repeated over and over and over, more than 70% of all the U.S. bases in Japanese territory are in Okinawa. And what's that about? The military people say, oh, it's because it's close to someplace in China. But nobody believes that here. It's because the Japanese people on the mainland don't like to have those bases near their homes, but they would like to have them somewhere nearby. And so it's okay to have U.S. bases in their country so long as they're not quite in their country. They're in this place called Okinawa, which is sort of like Japan and sort of not. And all the troubles that you get when there are U.S. bases nearby will be 70% of them will be in this area of Okinawa, which is not 70% of Japanese territory, but less than 1%. So the accidents of aircraft, things falling from aircraft, hit and run incidents by drunken GIs, and pollution, and the humiliation of having foreign bases in your land without your permission, all of that, most of that is concentrated in Okinawa. That has been a theme in the movement for years now, what they call structural discrimination. It's not the individual discrimination of
American GIs person by person. Some of them are probably imagine that they're not discriminating, but the structure of humiliation, it's also structural humiliation. It's concentrated on Okinawa. But in this last year, it's come to be realized that this has another aspect, and that is if a war happens, since 70% of the US bases are in Okinawa, then 70% of the war damage, maybe even more, will be in Okinawa. It seems that the Japanese government, by announcing, they have announced that Okinawa will be a war zone. They have not announced that any other prefecture in Japan will be a war zone. To my knowledge, they seem to believe that they can have a war with China, of all things, and that the damage, the hurt, the killing, the bloody mess that it will be entirely, or at least mostly, confined to Okinawa. So they're saying, again, we're being treated as the sacrificial pawns. The big war is going to come here. Maybe a few things will happen in what they call mainland Japan, but most of it, they hope, will happen in Okinawa. Now, I think they're dreaming. I think if this war actually begins, if I were a Chinese military officer in charge of sending off missiles to the place where missiles are being sent to us, I would surely send a few to not only to Kadena, but to Yokota Kichi in Tokyo, Yokota Base in Tokyo, which is actually the headquarters of the U.S. military in this area. I don't see why they would not do that. So I think it's a fool's strategy on the part of Tokyo. But from the standpoint of the Okinawans, it is the ultimate humiliation, the ultimate insult that they're not only being structurally subjected to the nuisance of bases, but in the case of war, they are supposed to be the ones primarily doing the dying. They have struggled and struggled and struggled for 70 years to get rid of these bases and have failed to do that. But it is a terrible, bitter irony that Okinawa, after all these struggles to keep war away from their very, very peaceful culture, that because of this absurd war situation, that they should be the ones to do the dying. It seems that America is hoping that the Japanese self-defense forces will do the main work, and they're building one after another missile sites, that is, new bases or sites on the outer islands of Okinawa. And on those islands, one after another, the Japanese self-defense forces are building facilities
to fire missiles at China. And yeah, they are hoping, America is hoping that to use the Japanese self-defense forces as a sacrificial pawn. And Japan generally is hoping to use Okinawa as a sacrificial pawn. It's a sort of a double strategy. 皆さんおはようございます。私は具志堅高松と言います。沖縄戦遺骨収集ボランティアガマフヤの代表をやっております。やっていることは戦争で亡くなった人の遺骨を掘り出してその遺骨を家族のもとへ返すというそのような活動をしています。でこれまでもう40年余りそのようなことをやっているのですけども、一昨年からようやく日本政府は戦没者の遺骨を家族のもとへ返すという国家事業を始めました。戦後76年目にしてやっとです。でその最中に日本政府の中の防衛省が全く反対のことを始めました。どういうことかと言いますと、戦没者の遺骨が残っている激戦地沖縄本島南部から埋め立て土砂を取るというそういう計画を発表したのです。私たちはそれに真っ向から反対しています。そこから土砂を取るとどうしても戦没者の遺骨に混ざってしまう、あるいは遺骨が混ざらなくても戦没者の血を吸い込んだそこの土を埋め立てに使うっていうのは犠牲者に対する冒涜です。これは絶対やってはいけません。でそれでそのことを一生懸命訴えているのですけど、今度はそういう活動をしている最中に沖縄が再び戦場になってしまうんではないかというふうなそういう危険性が浮かび上がってきました。台湾有事という言い方でみんなに知られるようになったのですけども、中国軍が台湾を統一するために台湾に進撃したら沖縄から日米両軍が中国軍を攻撃するっていうそういう作戦を作ったんです。これは非常に問題です。なぜならば日本や沖縄が攻撃されたわけでもないのに沖縄から中国軍を攻撃するっていうんです。中国軍を攻撃すれば当然中国軍から沖縄に対して反撃があります。私たちはどうなるんでしょうか。そのことに対して自衛隊はこういうふうに言ってます。我々自衛隊には住民を避難させる余裕はない。これは自治体で考えてほしい。これはいかにも無責任に聞こえますけど、実はそのためにもう法律すら作られていたんです。私たちはそのことに気がつきませんでした。国民保護法という法律です。この国民保護法というのは大地震があったり津波があった時にそこの住民を避難させるための法律だと思ってたんですね。ところがそれは沖縄に関しては戦争に巻き込むので避難は自治体が沖縄県が考えてほしいっていうそういうふうな法律なんです。とんでもないことです。今私たちは戦争の危機に巻き込まれようとしています。でそれをどうにか食い止めるために私たちは声を上げました。で私はこれまで遺骨収集をしていて戦没者の遺骨がどうしてこんなに出てこなければいけないのか、どうして私たちはその沖縄戦で犠牲にならなければいけなかったのか、沖縄戦を避けることはできなかったのか、そういうことを沖縄戦を生き残ったお年寄りの方たちに何度も聞きました。要するに戦争になることを避けることはできなかったのですか、沖縄が戦場になることを拒否することはできなかったのですか。そしたらばみんなが言うのがこういう言い方でした。日本軍が来たのは私たちを守るために来たのだと思ってた。これは今も全く一緒です。日本政府の言い方は南西諸島防衛という言い方をしています。しかしこれは違います。南西諸島に限定した地域限定戦争をやるために今のこのような作戦が進められているのです。
そして沖縄のお年寄りの方たちが言ってました。当時戦前戦時中、戦争のことについて反対であるとか疑問であるっていうふうなことは一切口にできなかったと。もしそういうことを言うと、すぐさまに憲兵隊あるいは特別高等警察っていう軍の警察が来て、私たちは逮捕されてしまうんだよって、そのようなことを言ってました。これは当時は物が自由に言えなかったということです。しかし今はどうにかかろうじて物が言えます。私たちはこの物が自由に言える間に、ここ沖縄を戦場にさせないために声を上げてます。どうかアメリカの皆さんも私たちを助けてください。お願いします。皆様こんにちは。辺野古から今日は沖縄のメッセージをお届けしたいと思います。遠いニューヨークからいつも私どもの沖縄の状況や沖縄の運動を気遣っていただいて心から感謝を申し上げます。私は辺野古の現場で運動を続けている山城博司です。皆さんとは長いお付き合いになりました。またこれからさらにひどい状況、沖縄を戦場にするという日米政府の謀略のような、恐ろしい、状況に、苛立ちながら行動しておりますが、ぜひそのことを皆様にもお伝えをして、連携をしてですね、連帯をしながらこの暴挙、日米の暴挙を止める、その運動に入っていきたいと、このように思っております。ご案内のように、昨年の1月にアメリカでバイデン政権が登場して以来、アメリカを挙げて、そしてその波が日本にまでやってきて、中国は怖いだ、中国は脅威だ、戦争の準備を急げ、中国との対抗を急げというふうな掛け声だけが勇ましく、そしてあれよあれよという間に日本は怒涛のような軍事化の波にさらされています。その代表がこの沖縄であります。これまではこの現地の辺野古新基地建設だけが大きな話題になって取り上げられてきましたけど、今や沖縄のすべての島々、与那国、石垣、宮古、沖縄、そしてさらに鹿児島に行って徳之島、奄美大島、馬毛島、もうすべての島々、琉球湖と言われ南西諸島と言われる島々がすべて対中国戦争のための軍事基地と化しています。そのような状況で、来月16日には石垣島の自衛隊駐屯基地が完成をして、そこに、中国を睨む長距離ミサイルが配備されるようです。いよいよ緊張が高まっています。ひどいと思うのは、アメリカは沖縄の固定基地が脆弱だ、そう言って沖縄から逃げ出すのに、このキャンプシュワーブも辺野古の移設唯一だ、唯一ここしかないと言いながら、実際には米軍はここから逃げ出すのに、嘉手納基地の F16 戦闘機はもうすでに逃げ出しているのに、海兵隊の隣のキャンプハンセンの海兵隊も逃げ出すのに、自分たちは逃げ出しておって自衛隊に肩代わりをさせながら中国との戦争をするという、そういうおぞましい戦略をとっています。アメリカ本国の皆さんにお伝えしますけど、戦後日本は長いこと日米安保条約という条約を結んで米軍の駐留を認めてきました。それはいざとなったら米軍が日本を助けるからという理由で置いたんでしょうけど、いざという時に逃げ出す米軍、自分たちで中国との戦争をすると言いながら自分たちは逃げ出してしまう。そして自衛隊を空き地になった米軍基地に入れて、さあこれから君たちが主役だ、君たちが頑張れというふうな戦略を取ろうとしています。アメリカの皆さん、ちょっとひどいんじゃありませんか。こんなことを皆さんの政府に許していいんですか。責任が持てないなら責任が持てないと言うべきです。そして戦争ではなくて、どうにかして外交の力で、対話の力でことを鎮める、収める、そしてこの平和な東アジアの地域を平和にするための努力をする、
そのことが今アメリカに求められているはずなのに、自分たちは責任が持てないと言って逃げ出すのに、なんで私たちの国に戦争だ戦争だっていうふうに煽り立てるんだ、そして沖縄をまた戦場にするんだと言って煽り立ててるんだ、そういう怒りが今いっぱいですね。ぜひここをですね、アメリカの皆さんの力も借りながら、中国と戦争できないしやれるはずもないのに、そのことを日本にけしかけることはやめよう、そういうことはもう控えようというふうに言ってもらえませんか。イラクにアメリカ行きました。20年前に行きましたですね。大量兵器があるんだと言ってイラクに攻め込んだ。隠れてる不正を引き出して処刑もしました。イラクに何かがあったんですか。フセイン大統領に大量兵器や核兵器を隠し持っていたんですか。なかったんでしょ。その責任を取りましたか。皆さん、アフガンに20年攻め込みました。だけどどうだったんですか。去年の8月カブールからああいうふうに無様のように逃げ出して、津軽地域の住民をみんなほったらかして自分たちだけ逃げ出した、そういうふうな戦争だけを仕掛けていてですね、今度は中国とまた戦争を仕掛けるという、カブールのところじゃないですよ。イランのような話じゃないんですよ。中国と戦争した日本という国はなくなるんですよ。そういう戦争を今仕掛けようとしてますね。フセインは危ないんだ、大量兵器だと言いながら、今度は中国は危ないんだ危ないんだ、台湾侵攻するんだってまた嘘800並べて、また日本人を戦争に駆け出そうとする。どうしてこんなに世界中で戦争ばっかり仕掛けるんですか。バイデンさん、お願いだから戦争を煽るのやめてくれませんか。ニューヨークの市民の皆さん、お願いだからバイデンに追従することやめませんか。なぜアメリカは世界中を戦争を仕掛けるんですか。この地球はアメリカのものですか。皆さんのものですか。違うでしょ。この沖縄には私たちが住んでるんです。沖縄の人が住んでるんです。日本には日本人が住んでるんです。中国には14億の中国人が住んでるんです。なぜそのことを認めないんですか。なぜ世界はアメリカの寄りにならないと気が済まないんですか。もうやめましょうよ、お願いですから。ぜひ世界のリーダーの皆さんにはお願いいたします。戦争の嵐を収めてください。戦争の無謀を止めてください。そして私どもも戦争にはなびきませんし行きません。そのことをお伝えをして、ぜひアメリカで一生懸命反戦の動きを、反戦運動を強めている皆さんと連帯をしたいと思います。どうぞ沖縄から、このヘルコからアメリカにメッセージを送ります。連帯しましょう。アメリカの政権、バイデンの暴走を止めましょう。米軍の暴走を止めましょう。そして日本の岸田政権の、日本の防衛省の暴走を止めましょう。私たちは東アジアに平和を作るために奮闘してまいります。頑張りたいと思います。ありがとうございました。頑張っていきましょう。The gentleman, I wish I could remember his name, but I can't. He started with an H. He was the one where Zool led us in solidarity. If he had been here right now, I would dedicate this song to him. I would send him this song. Oh, I marched in the Battle of New Orleans at the end of the early British War. A young land was growing, and I started knowing that I ain't marching anymore. I killed my share of Indians and 1,000 Indian wars. I was there at the Little Big Horn. So many people dying, so many more alive. I'm not marching anymore. 'Cause it's only the old who lead us all to war, and it's only the young who fall. Take a look at what we've done with a saber and a gun. Tell me, was it worth it all? And here's the catch. We flew the final mission over the Japanese skies. We set off a mighty mushroom war.
I saw the city burning, and I knew that I was learning. I'm not marching anymore. Now the labor man is staring as we close the missile plants. United Front screams at the Cuban shore. Call it love or call it reason, call it peace or call it treason. But I'm not marching anymore. 'Cause it's only the politicians who send us off to war. And it's only the innocent who fall. Take a look at what we've done with sabers, nukes, and guns. Tell me, was it worth it all? So call it love or call it reason, call it peace or call it treason. But damn it, I hope none of us will ever be marching anymore. Building more bases in the East China Sea. Okinawa people say this must not be. People are rising for justice. Okinawa people, you're strong. Okinawa people suffered many years of war. Stand so strong, they won't take no more. People are rising for justice. Okinawa people, you're strong. Okinawa people protest day and night to make the government do what's right. People are rising for justice. Okinawa people, you're strong. Okinawa people protest in their canoe. We have learned to be just like you. People are rising for justice. Okinawa people, you're strong. Base building brings coral reef destruction. Okinawa people block construction. People are rising for justice. Okinawa people, you're strong. Ishigaki people, you're strong. Yonaguni people, you're strong. Ryukyular people, you're strong. Sa sa